Pabungton. Abungo, abema, lao. Chak loi hore para. Nga wali hai. Ngasidi Pabungton na class 19 da tamna ihaiba wari macha ELISA AMAGI MAHAO to yamna taninge libiyo. Hoi. Ai su taninge. Imoinu ima bu hana khoirumsiko. Ima, leibak sida tangdu leitadana leiribase amukta ingna sikna lehanbiuba. Nasana imagi mafamda punemjari. Imoini ima, aibu school kaba phanganbiu. Imoinu ima aidi samse khara thuna sanganbiyo ba. Loire Pabungton. School kaning khidraba bungosi school kaninga iko. Kaningina. Kuire imanaba mayam udaba COVID-19 se yam phatte. Phatte. Abema Pabungtongi phamung manakta table macha ama leibado maduda lairik to lehubani. Amukta lawruso. Hoi Pabungton. ELISA se yamna haubra. Haukraba ngani ne. Ai yamna chaninge. Noma chasiko kaithel dagadi thoktaba kuirabani. Hausikpu phangbu phangangidra khangde. Is lairik sidi loire he makhunga amata yaudre iman malladana. Mallabani kuirabani. Pabungton angang oingaida tamlakpani dana. Sahi kunthra di helamlani. Adudi haurasiko. Oza Nongthombam kunjamohan singhagi maramda khara hairake. 1935 tagi 2014 phawba hinglami. Assam Kasar Jilla gi Parabanda pui mathangda Uripok Yambem Laikai Imphal da lei saknairaba anova manipuri wari macha ibani lamkoi wari da su khut thai manipuri da phongba mairik kaoba wari macha gi thagi sefong sampadan tawduna manipuri da anova wari macha gi khongchat sagatki phonglaba lairik singi manungda ELISA AMAGI MAHAO wari macha asina Bharat ki Sahitya Academy mana phangki Thawan misak amana khibada wari macha Soviet ki leibakta lamkoi wari basanta mamai gi kokil wari macha asina singba panba yai college ki oza principal board of secondary education Manipur amasung council of higher secondary education Manipur gi secretary oiramlaga thabakta gi pothai asini oza gi samlapa wari oza se phawba ibani Pabungton su khwaidagi pamjakhiba ibasingi marakta oza se amani adudi wari se haurasiko ELISA AMAGI MAHAO atia ipakta thawan michak singna kuphet ka phetawri marakta amamam anini kenkhiba su yauri bara ki ichel khonthangna nakongda yairari Atia ipakta haibasi kari hairino. atia sipaktra Pai. loibasu naideko Naide. Sumna akhoi samudra loktak pat ising na pik thanna pakna loiba naidena leibado madugumna atia sisu pai loiba naide isingi ipakumi haidena ipakta hairibani ko Khonthangna nakongla haise kai haino. khonthangna nakongda yeireri haibadi barak turelna ising sienbagi nungsitna silakpada ipom haubagi ipom sing aduna turelgi mapalda ising duna jam launa yerekpagi makholado nakong asida tarare haibani ko mi atei kanamata kumthanaratri mapa machatani machana nau pairi mapana innado semli macharomda yengthokhibada nau paina uiri tawduna leirambado mapana urure haima mani uire male namit thokadaba phawbada Namit adu moro asabana hek na shinbabu isingda namayado singna tathuune Saibire. Dudagidi manina nawadu hinungda thamle hairaga mapagi athang matung inna mamayado tathoi adudagi setliba khudai adugi kunja masida mamayado taithoklaga nawado paikhatli machagi matawado ubada nungsirakla male segairaba lokhau phurit adugi ye thangba phurit khawdagi beri machai amaga Maikhet ka lauthoktu na hairi se beri masai sima yauri se chamu amuk anirak singlaga aingonda mupira u mani na beri ado machinda chuplaga maikhet ado khetkadabagi laknai maru ani ahum khetlaba phawbada mai haudrabaduda sauninglu ra male murum solai masidi turil mayai sida hek namsinbabu mapana kadai ai tauge haujikalgi maikhet sinabu Nakal namata da hidak tairaduna paisha lawgadabagi fikirta haiduna sangsillaga maikhet ado khetlare Mani se chahi kaya surage. Mani si sahi 13 13 muk suram lagani Pabungton
ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯕꯦꯔꯤ ꯊꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯦꯔꯤ ꯈꯔ ꯊꯛꯄꯖꯥꯠꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯛꯅꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ. ꯕꯦꯔꯤ ꯊꯛꯄ, ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯊꯛꯄ, ꯃꯩꯈꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ. Smoking is injurious to health. Nate, smoking can cause cancer habini. Hoi, animak chumi. Makha taasi. Manina beri ado amuktang sang hek singba loibaga asong wangmagi ghatta leiba makok jata taba sadhu adugi kholau nakong de yeirare. Bam Bholenath, Jai Shiva Shambhu. Sadhu asi haurabadi nongalagani kuiraroi. Mi ataisu kumthanaraglagani. Langor babagi iren lomda mapa macha hi honjilli. Mafam asi mi ayambana changbada hangoinai. Adubu ngadi yamna leigalli. Ising kharabu chaurabadi nasubina sausai. Marak gauriyan su phaugatli. Hakum haibadi mamang chahida mafam asida gauriyan ama nongmaina kaptuna hatkhi. Inda kak launa thingnabagum tawi haiduna mapana innado songatli. Adubu karimata yauraktre. Hinal aduda mahakpu karimnaba oina nasubi ama phung launa phaugalai. Iriyen aduda amu anirak sonduna yenglamlaga nga laglaktraba kanadrabaduda mapa macha makharomda hontharakle. Sarak asida hi mari manga su tarakle. Sarak haibadi tanja aduda nongsu phatna ningthina nganthorakle. Khara chatharaga nauremki hiden mapa aduda laibak chumure. Inda ngauro ngauna phatna ningthina chauraba ELISA ama prang chongna lakle. Mapa machagi maithong anido khangan nganthorakpagum tawi. Angang oiriba manigi machinda khanghaudana thorai. Is phazareda haurani ko pabo tumin layo tawhide haide mapana sayhatli. Hidenda mi kumakpagum tawi haiduna yengthokibada nauremgi maring tholaba hallado makhoibu munna yengduna leirami. Kaurai mani mapa o mani mapa tana tasinnade mani mapana. Mahakara si thoina tinade nga si lohaurage haigadabagi kaurini haibase mahak khangi. Adubu mayamna pinaba mamaldi khak piroi. Inak khulli haiduna mamal thak hulloi. Ana asiki tawduna chahi chamani changadawriba. Haibadi mamal hunnaba khara taw khara yengu haiduna adum leiba. Adubu tattana koksilaklabaduda khumdraba yadraduna khumai. Kari oirabano khurabu? Nauremgi ahanna hairai. Kayamna pharabage ai amata lahauge Pakistan dagi nga laktabadagi loirehe. Ire yasi uda yesinduna leire. Hakchang asi kangsilakle. Mani mapana matonta murum sole. Soroktagi kwakthi phauba khunba nangnabudi karigi narayado uda yesiloi. Adudagidi tanaba khumlai. Phade asitanine. Adubu ai lahaurage ngasidi toglasi khurabu masimatang phabasida mawong chararoi haiduna chawbana khumi. Yararoidaba matawadu ubada nauremgi hallado makha taraktre. Masigi hallase thengnarabadi daw yararoi. Mapana murum solibado tabada machadusu hairai. Ai onthokna nungsikidre. Nahan makhoigi tomal na ingonda phuratlibanine. Aisu Magi sidi aiga manaye. Karino ne nangmu mi khanarurabo. Nahamuk makharomgi bachau sanagi macha yai phabana aigona khudumna thileine ainasu phaniam thinjinmane ma naramgani Masi tawbane khatnadoina tawra leibane. Khanaba phunaba phateko matungda tawnu. Hoi Pabungton. Aisu na hairakpaduda angang adugi wa ado losilhaudre. Rahimudin mapa machagi inda ngama lakpado ubada mapana murum amuka solai. Migidi yengudo lakpaga hekta phabani. Rahimudin na nga do hapchillaga kaurai. O tachaubo kayamna pharabage ama khaktanida adu oirabasu mahutte hanjalledana ngarang ai ahum phai mari da yonkhi. Chaubana yolabudi hoi paisa khara mafangani. Adubu yolaroi. Isa nupi sanare yado thayam silakle. Chak chara amatang pijage. Haidolagadi ikai bazani. Yon balaknabada ELISA AMAGI kaoba kauksilakle. Asidi charurage. Mapa machana
mayumda kakhalakpa matamda numit mangol maya yaurame machanupi khara chawbi tamphana lonba sangom yaudaba chini angangbagi chaado Pabungton, tampado ay sage. hoi hoi ai kaurake tampha cha loirabra Loire, pabo, cha sida leire. Hoi chứ tầm phong. yamna male Ai su. Bà bố cha đấy chứ kita thake. se sabani ko Hawe. makha tasi tamphana lonba cha du mangonda phamduna thakli ngai da konsamgi kan haina konthongdagi kaurei chaubo o chaubo elisa ama pharei haibabu chumbra kanhai makol hek tabada chauba masa pumba swai laukiba khangaude mangonda kanhai gi lupa ani siki tolibado ningsinglai mapana khumdringai da machin yamna thigalakpada ngairiba macha nupa muktana kumai ang achauba makhak pharei angang aduna hairibado kanhaina tari gadra tari roidra khangde chaubana machabu chehli hai machin thire da angang sidi nangi na thokari lai adudagi thongalomda khummi amatabu pharakte da tada kanana hairibano hoi pharaktrabadi kamdauni hairam laga kanhai hanki angang oiriba muktana mahaka sanaminariba mamanaba tomchauda wari sai Mukta đấy sao lagi? Tom chau do ay sarage. saro 1, 2, 3, start. Ucisi cing khang mai dat. Karung bapa khok sabat. Cedra lai perang. Tom Châu. Karino mukta. abema manba khajik tang wale Malalakyo. Tom Châu. Karino mukta. Ai khoi gi di horen Elisa thongba chagani. So chawe turiyel pharak iba. Faram lani. Haina na khoi gi di chajobro. Akhoi chu chani na. adumna nakhoi di sajabra makhut na tamduna mamitne manane tammi mase tamphana thoraktuna mapa da hidak pu piraga haire Ay. tawro Pabo, hauzik thong na ba ching lekte kamdau ni. paw du tabada chawba machanu piromda munna yengi hidak thanglamba ka wai chai khiba khanghaude tanja du makta da masa pumba matu ken khraba saru sayang akta ngaireba ahal loireba hui labado kadumdagi no thoraktuna sumang mayai turoi ngamloi hek chatle hui adubu hek ubada sawan khraduna chawbana phamliba phana du tap hek paiduna hui adu tam hek langkhiba khanghaude maral leijadabanara hui adu da panbadi palhaudre kheng tawduna thongalomda adum chenkhre chawbusu hidak phudu pairaga sauna imungda changlakle kum lainana phamda taduna leiribi tampha mamana yawlakpa tanja hek thoklure haujikta lanjaw ama thokhibadu tampha mamadi bhap ta haudra mal hairei angang asina ching leite hairiba sibu tarabara kamdaudauri mutlage tawramba mayadu amuk khangchak hek chakhalai ngamjadre itomta laknaba sige hairaga sijaro mi otuna legadabagi sarupudi kharaga chontharamgadabani haibadi khara kuina ngangtharamgadabani adubu mapandagi kanano amana kaurakpa aduda yakhidre kauribadu kanano haiduna chawba mapanda thorai thaninja oirambaduda chawba sakpham khanghan hanjilli hangi kari thabakino aikoigi thabalai adu laiye nga ma phawba thiba phangkhidre ta chawone elisa ma pharai haiba taduna laibasini thaninjauna khummi ama khaktani da imungda changlau yengo lause hairaduna chawbana thaninjawbu imungda pusinduna nga do yenghalli kaya lawgadawri thaninjauna hangi mari adu lawgedana baraki elisa su mahaubani chawbana hai era ahum makhai pirakani hairaga thaninjauna nga do paikhatli paisadi hojik pidaba yadeko ching wan gadawribani hoida paisa oina lawge hairabasu lawro ching oina lawge hairabasu lawro hairam laga nga adu puduna thaninjaw mapanda thorai mahakna sumang hek yobaga muktana ui mapada kauduna hairai pabo khoigi nga pukre lemna puriba naten hai paisa pirakadawri manine haina thaninjawna phagi oina hairami angang ado wa makha taraktre pukhiba nga adu munna yengduna lehoi Nungaitiye,
ꯃꯨꯛꯇꯥꯗꯨ ꯉꯥ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯇꯣꯟ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯅꯤ